Good morning students, myself Heman Gupta. We were discussing about force and pressure of class 8. Today we will discuss about a new topic, that is resultant force, to whom we call it as net force also. So what is this resultant force? A resultant force is defined as a single force which produces the same acceleration as produced by a number of forces acting on a body. So how can we define this resultant force? Resultant force is defined as a single force which produces the same acceleration as produced by a number of forces acting on the body. It means that resultant force वो एक ऐसा सिंगल फोर्स होता है जो उतना ही एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है जितना कि सारे फोर्सेस मिलकर किसी बॉडी पे प्रोड्यूस कर रहे होते हैं. That's why it is this force is also termed as net force, because this force represents a single force. किसी एक single force को यह represent करता है. We can represent this resultant force as, it is represented as Fr. This is the abbreviation sign for this resultant force. This Fr stands for resultant force. Now we will try to understand about that what will be the magnitude and the direction of this resultant force. Let us try to understand this topic in terms of cases. In case 1, let us consider an object kept over a horizontal surface. हमने एक ऑब्जेक्ट कंसीडर किया जो एक हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर रखा हुआ है. देखिए, यू कैन सी दिस डायग्राम. दिस इज वन हॉरिजॉन्टल सरफेस व्हिच रिप्रेजेंट्स हॉरिजॉन्टल सरफेस. This represents a body or any object. So this object or body is kept over a horizontal surface. Now, two forces of different magnitudes. Suppose magnitudes. Suppose F1 of 20 Newton. And second force F2 of magnitude 10 Newton. These two different magnitude forces are acting on a body. इस बॉडी में एक्ट कर रहा है F1 how much 20 Newton and F2 10 Newton. These two forces are acting on this body along which direction? Along right direction. Or towards right direction. Then, what will be the magnitude or and direction of the resultant force? जैसा कि हमने पढ़ा, resultant force किसको रिप्रेजेंट करता है? सिंगल फोर्स को. तो इन दोनों फोर्सेस की जगह पे हम एक ऐसा सिंगल फोर्स लेने जा रहे हैं, दैट सिंगल फोर्स इज नोन एज रिजल्टेंट फोर्स, जो उतना ही इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा जितना कि ये दोनों फोर्सेस मिलके इस बॉडी पे प्रोड्यूस कर रहे हैं. देन द मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट फोर्स will be the sum of the
टू फोर्सेस दोनों फोर्सेस के सम के इक्वल होगा। रिजल्टेंट फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा सम ऑफ द टू फोर्सेस, दोनों फोर्सेस के सम के इक्वल होगा। Here we can write it as C here. This resultant force Fr. Here just we have learned that it is represented by Fr. Fr represents resultant force. This resultant force will be equal to sum of two forces. That's why here we can write it as Fr is equals to F1 plus F2. Fr is equals to F1 plus F2. Will be the sum of the two forces and the direction of the resultant force will be towards right direction. डायरेक्शन किस तरफ होगा? राइट डायरेक्शन की तरफ. Again, let us understand what we have done here. We have considered an object which is kept over a horizontal surface. Two forces of magnitudes F1 equals 20 Newton and F2 equals to 10 Newton. Two forces of these two magnitudes 20 Newton and 10 Newton are acting on a body along right direction. दोनों forces right direction की तरफ act कर रहा है. We can say here right direction means same direction. Here we can say it as same direction. अगर same direction में ही दोनों forces अगर act कर रहे हैं तो resultant force का जो magnitude होगा, जो resultant force का magnitude होगा will be the sum of the two forces. दोनों forces का sum होगा और direction किस तरफ होगा? Towards right direction. The body will move towards right direction with how much force? With a single force, and the magnitude of that single force will be how much? Which will see here F1 plus F2, 20 plus 10, 20 Newton plus 10 Newton is equals to 30 Newton. So this Fi is equals to 30 Newton. Now come to case number 2. I think this is not visible. ये दिख नहीं रहा है. Up to this it is clear. Two forces are acting on this object. Then the resultant force. Okay. Here we can write it as the magnitude of the resultant force will be the sum of the two forces F1 plus F2. Is it visible? The magnitude of the resultant force will be equal to the sum of the two forces because these two forces are acting along the same direction. एक ही डायरेक्शन में दोनों forces act कर रहे हैं, इसलिए दोनों का sum के equal होगा इस resultant force का magnitude और direction किधर होगा? Towards right direction. In this figure, what will be the magnitude of this resultant force? It will F1 is equals to how much? 20 Newton plus F2 is equals to 10 Newton. Overall, you will get 30 Newton force. So, resultant force come here how much? 30 Newton. So, this object will move with this single force. This single force is known as resultant force. This object will move with this single force. How much? 30 Newton towards right direction. समझ में आया? इन दोनों फोर्सेस की जगह पे हम इस सिंगल फोर्स को कंसीडर करेंगे इस ऑब्जेक्ट के लिए. अब ये ऑब्जेक्ट इस 30 न्यूटन फोर्स से कह सकते हैं ये ऑब्जेक्ट इस 30 न्यूटन फोर्स से राइट डायरेक्शन की तरफ मूव कर रहा है. So this is your case 1. In case 1 we have learned that when two forces are acting or when two forces of different magnitudes are acting along the same direction, then what will be the resultant magnitude of the resultant force and the direction of the resultant. In case 2, come to case number 2. In case 2, suppose two forces of different magnitudes are acting on a body in different direction. Not in the same direction this time. This time two forces of different magnitudes are acting on a body in different directions. Then what will be the resultant force?
one body is kept over this horizontal surface. Two forces of different magnitude. Suppose F1 force of 30 Newton magnitude is acting on this body along this direction, right direction. And second force, suppose F2 of 20 Newton magnitude is acting on this body towards left direction. एक फोर्स F1 जिसकी मैग्नीट्यूड 30 न्यूटन है वो इस ऑब्जेक्ट पे राइट डायरेक्शन पे एक्ट कर रही है, और दूसरा फोर्स 20 न्यूटन जिसकी मैग्नीट्यूड है वो दोनों वो इस ऑब्जेक्ट पे राइट डायरेक्शन में एक्ट कर रही है. देन इन विच डायरेक्शन दिस बॉडी विल मूव एंड what magnitude? We have to calculate or find what is the resultant force. What is the magnitude of this resultant force for this case? If two forces of different magnitudes are acting on a body. अगर दो forces दोनों का अलग अलग वैल्यू है, दोनों अलग अलग वैल्यू और दोनों डिफरेंट डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में अगर एक्ट कर रहा है इस ऑब्जेक्ट पे, तो रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होगा और ये ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में ओवरऑल मूव कर रहा है. वी हैव टू फाइंड इन सेकंड केस. सो इन दिस केस see when two forces of magnitudes F1 equals to 30 Newton and F2 equals to 20 Newton are acting on an object in different direction. We are finding the directions are opposite. In first case we have learned that two forces of different magnitudes are acting along the same direction, and in second case we are studying here that two forces of different magnitudes are acting in different, or we can say here opposite direction. अगर opposite directions में अगर दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं, then तब इस रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे? Then the magnitude of the resultant force will be the difference of the two forces. Difference of the two forces. दोनों फोर्सेस के डिफरेंस के इक्वल होगा मैग्नीट्यूड, and the direction of the resultant force will be किस डायरेक्शन में होगा? Towards the direction of the larger force. Towards the direction of the larger force. Once again एक बार फिर से समझते हैं इसको. अगर कोई दो फोर्सेस अलग अलग मैग्नीट्यूड से, एक का मैग्नीट्यूड 30 न्यूटन है, दूसरा का 20 न्यूटन, आर एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट, इस ऑब्जेक्ट पे एक्ट कर रहा है इन अपोजिट डायरेक्शन. यू कैन सी इन द फिगर अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है. Then the magnitude of the resultant force will be the difference of the two forces. Then the magnitude of this resultant force will be the difference. Difference means here F1 minus F2. This will be the magnitude of the resultant force. You can see clearly the magnitude of the resultant force is given by F1 minus F2. How much you will get? You will get here F1 is how much? 30 Newton minus F2 is how much? 20 Newton. That implies you will get the resultant force. The magnitude of resultant force is equals to 10 Newton. So this object will move. This object will move towards which direction? Towards which direction? You can see the direction is clearly written. The direction of the resultant force will be towards the direction of the larger force. इन दोनों में से larger force कौन है? This one is the larger force, F1, and it is acting towards right direction. That's why overall this object will move towards right direction, because this force is the larger magnitude of force. Okay, with how much magnitude?
this object will move with how much magnitude? 10 magnitude, and towards which direction? Right direction. So here you can see in this figure, this object will move towards right direction with the resultant force of magnitude 10 Newton. अब यहाँ शायद समझ में आ रहा होगा ये सिंगल फोर्स है कि नहीं रिजल्टेंट फोर्स, जबकि कितना फोर्सेस एक्ट कर रहा है इसमें? दो फोर्सेस। इस दो फोर्सेस की जगह पर हमने कितना फोर्स रख लिया यहाँ पे? एक सिंगल फोर्स। दोनों फोर्सेस का अलग अलग मैग्नीट्यूड था, अपोजिट डायरेक्शन पे एक्ट कर रहा था, लेकिन अब ओवरऑल हमने कैसे निकाला इसका रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड? डिफरेंट डायरेक्शन में एक्ट करने से बाय द डिफरेंस ऑफ द टू फोर्सेस। यहाँ सिंगल फोर्स एक्ट कर रहा है बॉडी पे, magnitude of this single force is how much? 10 newtons acting on this object towards right direction. Why towards right direction? Because 30 newton is greater than 10, 20 and 30 newton is acting towards right direction. Okay. Now come to the third case. Case number 3. Case number 3. When two forces of equal magnitude, mind it, फर्स्ट केस में हमने क्या लिया था? डिफरेंट मैग्नीट्यूड का सेम डायरेक्शन। सेकंड केस में क्या पढ़ा? डिफरेंट मैग्नीट्यूड का अपोजिट डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट कर रहा था। थर्ड केस में हमने क्या पढ़ने जा रहे हैं? व्हेन टू फोर्सेस ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड of equal magnitudes. Suppose F1 equals to 10 Newton and F2 force also equals to 10 Newton are acting on an object in opposite direction. Then the magnitude of the resultant force will be 0. See, अगर दो फोर्सेस दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है? इक्वल है। F1 भी 10 न्यूटन है और F2 भी 10 न्यूटन है। अगर दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड्स के फोर्स किसी ऑब्जेक्ट पे एक्ट कर रहे हैं, किस डायरेक्शन में? अपोजिट डायरेक्शंस में, then the magnitude of the resultant force will be 0. How does it come? See the figure. Suppose this is the horizontal surface. One body is kept over this horizontal surface. First force of magnitude 10 Newton is acting on this body towards right direction, and second force of magnitude F2 equals to 10 Newton is acting on this body towards right direction. Mind it, here the magnitudes are same. Directions are opposite, but the magnitudes are same. Then what will be the magnitude of the resultant force in this case? What will be the magnitude? Here it is written that the magnitude of the resultant force will be 0. कैसे 0 होगा? We know that just second case में हमने पढ़ा है, अगर कोई दो फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रहे होते हैं तो उनका रिजल्टेंट फोर्स कैसे हम लोग फाइंड आउट करते हैं? That is the magnitude of the resultant force will be the difference of the two forces. Difference of the two forces. तो चलिए डिफरेंस करते हैं यहाँ पे. You can write here F1 minus F2, or we can also write here it is F2 minus F1. Why? Because the magnitude of these two forces are equal. दोनों इक्वल है. F1 minus F2 लिखेंगे, F2 minus F1. कोई फर्क नहीं पड़ता. It will come how much? 10 Newton minus F1 is how much? 10 Newton. Overall it comes, resultant force come here how much? 0. Resultant force come here 0. It means what? The object will not move from its original position. The object will stay stationary. वहीं का वहीं रहेगा. The object will remain stationary at the same position. उसी जगह पे ऑब्जेक्ट रहेगा. It will not move in any particular direction, in any specified direction. किसी डायरेक्शन में ये मूव नहीं करेगा, क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड क्या है? रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड. रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड 0 आ गया. ये ऑब्जेक्ट वहीं का वहीं रहेगा. तो ये कब होगा? रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड कब होगा?
तभी होगा जब दो इक्वल मैग्नीट्यूड्स के फोर्स, किसी बॉडी के ऑपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करेंगे, देन द बॉडी विल रिमेन एट द सेम पोजीशन. ओके, एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट फोर्स विल बी 0. Is this clear? So this is the last case of this resultant force. So what we have learned in this resultant force, again I am revising. What is this resultant force? Resultant force is that single force which produces the same acceleration which produced by the number of forces acting. उतना ही acceleration produce करता है जितना कि बाकी सारे forces मिल करके किसी body को produce करते हैं. केस 1 में हमने क्या पढ़ा? किसी ऑब्जेक्ट पे अगर दो forces same direction में act कर रही होती है, then the magnitude of the resultant force will be the sum of the two forces. केस 2 में क्या पढ़ा? केस 2 में पढ़ा अगर कोई दो मैग्नीट्यूड्स different magnitudes के force opposite direction में अगर act करेंगे, then the magnitude of the resultant force will be the difference of the two forces. And in third case, we have learned that if two forces of equal magnitudes are acting on a body in different direction, then the magnitude of the resultant force will be 0. Okay? So it concludes the resultant force. Much for today. In my next class, we will discuss effects of force.